Your opinion drive. 3, we'll see. Safuna ke sive mane ndomtsha ingaba mhlambi ucinga ba yintoni le ikwenza ba uthi mhlambi noba socinga ushumayela ukhulume ingaba mhlambi kungabi proud ngokwelimi lakho ucinga ba mhlambi noba yenziwa yintoni leyo nto your opinion athi uThixo akanangqaleko akanangqibeko uthi uNkulunkulu andimazi ke ingqaleko into kodwa uthi akaqedeki ingaba mhlambi ucinga ba mhlambi wena ngokuyakho imbono yenziwa lento leyo kungabi proud ngokwelimi lethu. Ladies and gentlemen, ucinga ba mhlambi into likhulumisayo tata wena mamela kaloku ubusizwe ubunojonga mosabona abantu bakhulumayo kakhulu ngabantu abasinzisiweyo. Yes, uyaqaphela ungakhangela lawo bambalwa gqithi oopasta abasinzisiweyo imosi yabo pasta bayakhuluma so ilida yakho uyafuna uyilandela ulinganise nendlela enza ngayo izinto. okay iphinde ke inespice wena ivakala kamandi gospel ngesulu. okay Molo mama kunjani? yes Nkosi yami hey Ucinga ba mhlambi noba yenziwa yintoni wena mama lonto leyo? all right mama thank you. Mamusizani. Yes. Omnye phela ngiyakutshela uthi even nalonto ngokusidibana nayo ngokuDisemba ngosawudibana nayo lonto leyo. Ubusizwe iyabhora jonga athi ngoba ke basabethi ezandleni zakhe ne kanye kabethi abakhuluma ukuthi isixhosa ngoba asakhuluma nezandleni zakhe ekhapela bo hey akasadiki ukhoma size la ayifanele Uthi mamusizana uthi ucinga ba mhlambi ukuxhoma yikho nje enye into wena engenye. ukhoma size khona wazi hawa enye into jonga kokwenye friend yami yayikhiya yojopa yafakela inyama yegusha inyama ekushela bo hayibo Ingane inyama yekushela inyama yegusha inyama yekushela igushela nembuzi. Your opinion drive with Sizwe Zugidi on 93.8 every Monday.